Menyusui saat batuk aman nggak ya buat adiknya? Bukan saja aman ya mam, menyusui saat flu bahkan sebenarnya baik untuk dilakukan. Pasalnya, hal ini bisa membuat bayi memperoleh antibodi dari tubuh mam untuk melawan flu-nya. Hanya saja, menyusui saat flu memang harus dibarengi dengan tindakan pencegahan agar virus tidak tertular si kecil. Tips aman menyusui saat flu yang pertama yaitu cuci tangan dengan rutin. Terus kenakan masker ya mam. Kemudian mam juga harus istirahat cukup pastinya. Yang keempat, cukupi kebutuhan cairan mam. Jika mam ingin mengonsumsi obat, mam harus hubungi dokter ya.